Kilo verme olayı nasıl oldu? Kilo verme olayımı benim canım kardeşim bahsettiğim gibi beni çok değerli, o şimdi bizim evladımız, canım, onunla gurur duyuyorum ben. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle yanlış bir takım bilgiler hem yazılı basında hem görsel basında ifade ediliyor. Hayır, kabul etmiyorum. Öncelikle Fakı Akın hocama sonsuz teşekkürler ediyorum. Çok sevgiler, evet. Çok teşekkür ediyorum. Nasıl ikna ettin kendini, nasıl ikna ettin? Onu söyleyeceğim. Sana hocan 1 sene, 2 sene, 6 ay, 3 ay bunları uygulayacaksın, yapacaksın. Vitaminler, onlar bunu. Sen ne neyse, girmeyeyim o mevzulara. Şimdi geldim, oturduk, toplantı yaptık bir 2 saat, eve gittik. Fadime dedi ki bana, bak şimdi. Hayır dedi. Karı korktu. Ben de korkardım. Hoca gidecek diye. Çok mantıklı, ben de korkardım. Şimdi diyorum ki ben de korktum. Şimdi ama ben sabaha kadar şeydeyim, internette. Araştırıyorsun. Fakı hocamı araştırıyorum. Fakı hocam Türkiye'de değildi zaten, yurt dışındaydı. Belçika'daydı ama şu anda bütün dünyada, Amerika'da Evet, da. Yani. evet. Muhteşem, o sihirli parmaktır. Şimdi ondan sonra ne anlatıyordum? 20 gün karar veremedin, olmayacağım dedin. Olmadım. 1 ay, 1,5 ay geçti. Ya ben de evde devamlı pratik yapıyorum Fadime'yle. Ya Fadime, şimdi konserlere gidiyorum. Allah razı olsun. Hani her hafta sonunda performanslarım var. Şimdi asansörden iniyorum mesela, sahneye çıkacağım ya. Cepken yelek giyiniyorum ya, zayıf gözükeceğim diye. Ulan göbek göbektir da. Böyle yapıyorum şimdi asansörde. Puh, rezil herif. Aynayla mı konuşuyorsun? Aynayla konuşuyorum. Şimdi içime çekiyorum da şarkıyı söylediğin zaman, diyaframı bıraktığın zaman göbek 2 kilometre ileride. Şimdi tamam da ben de kızıyorum, diyorum ki ya kardeşim, ya niye Cengiz Kurtoğlu'nun göbeğine bakıyorsun? Sesine baksanıza. Bravo. Diyorum. Oradan Çok güya mantıklı. kendimi kurtaracağım Çok güya. mantıklı. Hayır, olmaz öyle şey. İyi giyineceksin, sağlığına dikkat edeceksin, fiziğine dikkat edeceksin, sahneye öyle çıkacaksın. Neyse, sağ ol kardeşim. Neyse, baktım Fadime'yi kandırdım ben. Ne dedin, kandırdın? Bak Fatoş dedim, bak, Fadime dedim, bak, çıkıyorum, hem rahatsız oluyorum, nefes darlığım oluyor dedim. Çünkü çok hastalıklarımı attım ben bu ameliyattan sonra. Ya. Tansiyonum, kan şekerim, kolesterolüm, uyku apnemi, onu bunu böbrek. Sonra? Bunu ameliyat ettireceğim. Evet, bence de. Sonra karar verdik. Hocamla bir kere daha görüştüm. Ve bana uygulamalı, işte pratik anlatarak bilimsel. Dedim hocam, odama ayır. Ki ben iğne olduğum zaman memlekete telefon açarım, hakkınızı helal edin diye korkarım. Harbi mi diyorsun? Tabii Lerzan. Ay Allah. Bu arada bu konuda da hani sağlıkla ilgili kim bir savaş veriyorsa ona da acil şifalar diliyoruz. Evet, Amin. evet, gerçekten öyle. Evet. Allah hepsinin şifasını versin. Amin. Sonra? Allah kimseye zeval vermesin, sağlıksızlık yaşatmasın. Amin. Sonra hocama çok inandım ben ama. Bir de bakarsın ya böyle gözlerinin nuruna. Anlarsın, aynen. Bakarsın böyle. Aynen, seversin gözünü. Seversin. Ben doğru adresteyim dedim, evet. Şimdi daha iyi anlıyorum, 5 sene geçti. Ne kadar doğru bir adrese gittiğimi şimdi daha iyi anlıyorum. Onun için teşekkür ediyorum Fakı Akın hocama. Ben gittim hemen çıkarttılar. Hayatımda ilk defa bayılmışım zaten. Hiçbir şey, bir odama getirdiler. Fadime beni gezdirdi. Ertesi gün direksiyonumu tuttum, gittim sahilde de yazlıkta. Ertesi gün. Söyle, ameliyatın ertesi günü. Ertesi gün akşama kadar tabii hastanede bana pratik yürüttüler, beni şey yaptılar, işte yemeğimi ver. Bizim ameliyatımızla tüp mide ameliyatı arasında çok büyük farklar var. Nedir farkı? Emelimle alakalı. Tabii ben hocalarım kadar öyle fikirli tıbbi konuşamam şu anda da bildiğim kadarıyla yani. Tüp midede midenin %70'ini alıyorlar, çıkartıyorlar, atıyorlar çöpe. Evet. Bizdeki mideyi %60'ını 70'ini artık hangi o kendileri daha iyi biliyor. Ayırdıktan sonra ince bağırsağa bağlıyorlar. Hani iki midemiz de vücudumuzun içinde. Ben yarın Fakı hocam dese ki Cengiz sende yine bir rahatsızlık gördüm. Midem eskisi gibi olabiliyor. Ama ötekini nereden bulacaksın? İstanbul Belediyesi almış götürmüş. Öyle değil mi?
Yalnız o ameliyatı da olanlar kendilerine gerçekten hocalarının söylediklerini, ilaçlarını, vitaminlerini, beslenme alışkanlıklarını muhteşem bir şekilde yürütürlerse hiçbir sorunları olmaz. Evet, doktorun tavsiyelerine Tabii, uymak tabii. gerekiyor. Sonra ertesi gün normal hayatına devam ettin. Devam ettim. Ne kadar zamanda kaç kilo verdin? Önce 3 ay içinde bir 15 kilodan fazla 20 kiloya... İlk böyle kilo vermeye başladığında ne hissediyordun? Ben çok çabuk kilo kaybettim. 46 kilo, 45 kilo kadar verdim ama fakat birden verince elmacık kemiklerim falan çıktı. Aynaya bakıyorum, yüzüm bembeyaz. Niye bembeyaz? Orada da ben hata yaptım, hocam yapmadı. 20 gün vitaminlerimi içmedim. Niye içmedin? Ya uyuma, yatma, kalkma saati... Sonra içmeye başladın ama. Tabii, çok bak. Ben mesela şimdi sağ olsun biraz önce sahneye çıkmadan önce, programımız başlamadan önce Cengiz abilerine döner getirmişler. Lütfen dedim şu kadar olsun dedim, şu kadar. Bak o kadar eskiden olsa mesela. Eskiden olsa döneri olduğu gibi getir derdim. Öyle değil mi? Peki ne kadar zamanda, toplamda kaç kilo gitti? 6 ayda 35 kilonun üstünde gitti. Tabii. Peki zayıfladıkça ne hissettin? Hani aynaya bakıyordun. Ya tüh sana diyordun ya. Lerzan. Şimdi Fadime ile gidiyoruz ya bir şeyler alıyorum. Hakan'a dedim ki, Hakan dedim seni kıskanıyorum ya. Şimdi Hakan biliyorsun değil mi? Hakan çok Kıyafetleri zayıf. de çok Evet, muhteşem. çok. Bir de giyindiği zaman citan giyinir böyle. Çok. Çok güzel. Ya Hakan dedim ya seni kıskanıyorum ya. Ha bu pantolonu nereden aldın? Tamam buradan aldım abi dese bana olmuyor. O kadar. Bir baktım Lerzan. Mutluluğu ilk burada yaşadım. Mesela bir yere girdim ya kıyafet, gömlek, kazak. Zayıfla. Her şey oluyor bana. Ne mutluluk verici değil mi? Sonra tabii bu ara bir çalışma başladı. Kamyonlarla bütün elbiseler memlekete. Tabii herkese hediye ettin. Ya tabii ya gönderdim işte. Yani veya ne yaptılarsa ne ettilerse olmuyor. Önce küçülttürmeye çalıştım. Hani ama küçülme. sakata gelmeyeyim diye. Sonra? Meğersem daraltmak ve büyütmek çok zor. Modelini Tabii, bozuyor. bozuyor. Önce öyle dedim ki yani hakikaten öyle ya. Şey davranmamız lazım yani bu dönemde. Sonra? Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim. Sonra işte kıyafetlerimizi aldık ettik. Yalnız 89 kiloya kadar 88'e indim. Ne hissettin o 88 kiloda? Çok mutluydum. Hocamın bütün söylediği o vitaminleri, günlük beslenme pozisyonlarını uyguladıktan sonra hem rengim gelmeye başladı. Artık hafiften de böyle buralarım toparlandı. Çok yakıştı zayıflık ama sana. Fakat bu pandemiden dolayı geçen sene 13 Mart 12'sinde Edirne'de bir konserimiz vardı. Oradan direkt yazlığa gittik. O günden bugüne kadar hala odun yakıyorum. Bir şey diyeceğim. O arada da yedin ama çok kilo almamışsın. Aldım 89 şu anda 96,5 kiloyum. Yani ama şimdi mesela 6,5 kilo almışım. Şimdi biraz az yesen gene eski şeye... Ya tabii senin elinde bu ya. Tabii. Mesela ekmeği çok yemeye başladım. Ekmeği yani... Peki sen böyle et tarzı şeyler seversin. Mangallar ben Tabii. biliyorum. Ya Mangallar tabii, böyle tabii. onu böyle hafif yiyecekler sarmıyor Cengiz Ama Kurtoğlu. Lerzan bir şey söyleyeyim. Hem ailem çok hem bir de de eli benim masam açıktır geniş böyle olacak aynen. ya. Tabii ya. Bilmez mi? Bir gün yazlığa gittik Esra yemin ediyorum sana bak aha masa şuradan bak şuraya kadar. Sağ ol. Bütün site bir sofra hazırlanmış inanılır gibi değil yani. Onların masrafını ben ödememiştim. Sen ödedin. Bak sana yemin ediyorum adamın eli bol yapacak bir şey yok. İyi ki Canım. muhasebeyi almış. Peki kilo verdikten sonra mesela ruh halinde daha mı böyle insan kendini iyi hissediyor? Çok iyi hissediyor. Ben çok sinirliyim esasında. Şimdi şunu da söyleyeyim. Şu anda daha önceki halimle de kendi pozisyonum içinde, dünyam içinde bir takım böyle şeylerim var, raconlarım. Nedir o raconlar? Ya onları anlatamam. Allah'ını seversen bir iki tane söyle. Ben çünkü çok çektim bu. Hem